Mangkin te lanjutang dengan pengajian fikih masih teleq dalam makruhatum min nahiyati mukhalafati ba'dis sunani au tarkiha. Kemakruhan-kemakruhan kenyiken saq gaweq sembahyang, araq sunah-sunah solat saq mun tetinggalin, lamun tinggalin niki hukum makruh sembahyang te niki. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini amin. Makruh karena disebabkan meninggalkan sunnah-sunnah leq dalam saq nike sembahyang. Araq 16 kelueq. Pertama, al-israr wal jahru fi ghairi mawdi'ihima. Dengan saq salaq pasang. Salaq taoq kadu, mbe taoq saq ucapan bacaan saq keras jaran tebace, mbe taoq saq ucapan bacaan saq memang pelan cara membacanya. Contoh, sembahyang Zohor, beleq suaran bace Fatihah misal. Niki makruh. Sembahyang Maghrib, salaq taoq poloq, mbe saq tebace secara sir, mbe saq tebace secara jahar. Ye kenan makruh. Sembahyang Maghrib, teduq. Sembahyang Asar, beleq suara. Nah, ye aran salah pasang. Mbe taoq saq sir jaran tebace, mbe taoq saq jahar jaran tebace, laguq ndeq nie mun. Ye jaran tebace. Nah, lamun menyelisihi kesunahan niki, hukum makruh. Ye kena. Terus saq kedue, ilsaqu adudaihi bi jambihi lidzakar. Yakni dengan saq lepas tempel due betek di atas lambung. Menempelkan betek di atas lambung. Mbe kenen betek di atas lambung niki kan waktu saya sujud biasa. Nah, jari betek niki nempel leq tu, leq tian kenen. Leq lambung te niki. Lamun ie caren bagi laki-laki, leq dengan khusus untuk dengan mame laguq. Lamun dengan nine jaq memang enten. Kan sampun tang jelasang. Nah, no hukum makruh lamun ite maraq enten menun te tegirang sujud kan. Ite mame makruh. Terus saq ketelu, ilsaqu batnihi bi fakhidhaihi lidzakari aidan. Semanuan juaq, waktu saya sujud niki antara, napi aran, impung kance tian nu masih nepeq. Bagi laki-laki. Lamun ie jaran tesujud, impung kance tian masih besopoq, hukum makruh. Ya ampun, lamun ite mame mun tesujud harus entoqan. Adeq saq, napi aran, bedoe jarak tian kance betis te niki. Ya. Laguq lamun masih besopoq jaran tesujud perekung, kan araq dengan saq perekung sujud menu. Tian kance, napi aran, kance impung niki masih besopoq bagi laki-laki. Lamun dengan nine jaq ndeq. Ndeq ngikuti mantan dengan sujud dengan mame jamaah bini. Ndaq. Jamaah laki doang saq baruq nun apabila masih merekut perekung antara, napi aran, impung kance tian niki masih besopoq, hukum makruh. Makruh. Mbe ie saq keempat, al-jahru khalfal imami bi ghairi amin wa ma istasna. Dengan saq beleq-beleq, makmum saq beleq jaran bebace leq murin imam selain daripada amin. Ni beleq anu nini si imam. Imam, ye saq makruh hukum, ite jari makmum. Bismillahirrahmanirrahim. Pade kebeleq suara di imam misal. Ha, lamun menu model makruh. Kecuali taoq saq pade kebeleq suara, nike saq bace amin. Ndeq makruh nu. Laguq mun selainan siq nu jaq hukum makruh. Beleq anu nini ye kance imam. Nah, nike makruh hukum. Terus saq kelime, italatut tasyahudil awwali wa du'a'u ba'dahu. Dengan saq pebeloq tasyahud awal, dait temun romboq isiq doa, hukum makruh. Tasyahud awal, jamaah. Demen tuah due rakaat, ane sembahyang maghrib misalkan. Ngiken saq rukun tahiyat awal, leq rakaat kedue nu, ndaq side romboq isiq bacaan-bacaan selain yang memang sudah ditentukan. Lamun ndeq ngeromboq, hukum makruh. Contoh kan, biasan kan engkah lamun tahiyatul awal niki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tuh nengkah. Lamun ndeq ngeromboq siq doa-doa saq lain, hukum makruh. Kecuali bareh leq rukun tahiyat akhir. Sunat romboq isiq selawat mungkin Ibrahimiyah niki. Atau doa-doa lain jaq tun jaq sunah. Laguq lamun leq rukun tahiyat awal niki ndeq ngeromboq. Justru lamun beloq lalo enten leq rukun tahiyat awal, ndeq jari makruh malik, bahkan hukumnya batal solat. No. Yang pun mun dengan rukun tahiyat awal no, cukup ukuran bacaan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu Akbar, terus. Bareh ngeromboq leq tahiyat akhir. Nah, niki. Laguq lamun tebelo lalo tetugut tahiyat awal disebabkan karena doa araq siq teromboq, hukum makruh. Terus saq keenem, tarkus surati fir rak'atainil awalaini. Nah, niki yang biasa niki jemaah. Ternyata lamun tinggalin baca ayat-ayat surat Al-Quran leq rakaat pertama, rakaat kedua, ndeq naraq uzur, hukum makruh. Misal sembahyang mesaq biasa kan, sembahyang zohor atau sembahyang sunat silaq. Biasa kan demen kah Fatihah doang, wajib doang membaik. Niki makruh. Tarkus surati fi rak'atain. Meninggalkan bacaan surah-surah ayat Al-Quran leq dua rakaat awal niki. Contoh. Et sembahyang maghrib atau isya, ndeq mau berjamaah, sembahyang mesaq biasa. Baca kabirang, terus baca Fatihah, waladdallin, amin. Leq rakaat pertama ini, di rakaat kedua. Ndeq teromboq, mana-mana kulhu, adeq saq ndeq makruh. Kulhu doang dait, iya siq teromboq, adeq saq ndeq hukum makruh. Qul a'udzu birabbil falaq doang dait, iya wah. Qul a'udzu birabbin nas doang dait, iya wah. Pokok saq ndeq hukum makruh. Atau biasa berjamaah sembahyang zohor. Kan sir, ndeq beleq, baik berjamaah maupun ndeq berjamaah. Sembahyang zohor. Oh, ya biasa tetep kepalingan. Ternyata hukum makruh. Allahu Akbar. Dia membaca engkah baca Fatihah doang kadang. Meniraq teruku. Dia nuah baca ayat-ayat Al-Quran leq rakaat pertama hukum makruh. Ya ampun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suku riwayat, ketika mengimami sholat asar atau sholat zohor, beliau itu memakai surat-surat pendek. Bahkan diriwayatkan, saq biasa kawit siq baginda Rasul, yakni qul ya ayyuhal kafirun kance kulhu doang. Karena leq waktu zohor dan asar. Apa? Waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu. Mana-mana ni yang bisa konten. Adeq saq ndeq hukum makruh. Semenoan juaq jamaah bini. Leq rakaat pertama, rakaat kedua enggak doang. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, atau kulhu doang. Ya mun kapal iya side kawih. Yang penting ndeq makruh hukum. Leq rakaat pertama, leq rakaat kedua, lamun tinggalin surah atau ayat-ayat pendek. Dia minta selesai baca Fatihah, lamun dia baca niki leq rakaat pertama, rakaat kedua hukum makruh. Terus saq kepituq, tarkut takbiratil intiqalati. Dengan saq tinggalin takbir intiqal. Ucapan saq kena Allahu Akbar. Ya, dan takbir intiqal selain takbiratul ihram saq pertama ni. Ya, dan takbir intiqal doang walaupun sunah, lamun tinggalin ya hukum makruh. Mbe kena? Dia tuah baca Allahu Akbar dikat saya ruku. Dia tuah ucapan sami Allahu liman hamidah. Waktu te i'tidal, dia tuah ucapan kena Allahu Akbar dikat saya sujud. Ya, dan takbir intiqal. Dia tuah baca takbir kena Allahu Akbar dikat saya nganjeng, misal rakaat kedua maupun rakaat ketelu, iya mun tinggalin, iya dia tuah sebut, iya dia tuah baca, hukum makruh. Nah, niki. Pokoknya inti jamaah, selain takbiratul ihram, ucapan kena Allahu Akbar, selain takbiratul ihram niki takbir intiqal gitu para. Terus saq kebaluq, tarku adzkarir ruku' wal i'tidali was sujudi wal julusi baina sajdataini. Dengan saq ndeq serah bacaan waktu ruku'. Dengan saq tinggalin bacaan waktu i'tidal. Dengan saq tinggalin bacaan waktu sujud. Dengan saq tinggalin bacaan duduk di antara dua sujud. Macem bae misal. Hukum makruh. Abot. Masih cuma sunnah. Lamun kena menuju iya, nah hukum makruh. Bahkan lamun dengan remeh sunnah itu hukumnya dosa. Tarku adzkari, meninggalkan zikir-zikir ruku. Kan zikir ruku, napi zikir? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Nah, ucapan niki dia tuah baca, niki kena saq ruku, ya kena. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Lamun dia baca niki hukum makruh. Kedua, waktu ente i'tidal, sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu, Rabbana walakal hamdu. Kanggo doa. Mun ndeq doa baca kena Rabbana walakal hamdu, hukum makruh. Semenoan juaq waktu saq sujud, sujud menu pokok sujud wah, sujud laguq teduq bae ndeq doa kena subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Lamun ndeq baca, walaupun pegawean sunnah, hukum makruh. Semenoan juaq waktu saq tokon di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Laguq ndeq baca, hukum makruh. No. Ya, apa harus ketawa? Atau araq nendakan siq jelap. Jelap imam. Kadang-kadang dia memang tutup bacaan kena Rabbighfirli warhamni wajburni. Deng kembe laguq wah tabaca. Ande sepeleng engkat sepeleng wah. Lah, sujud malik. Asal dendeq te tinggalin bacaan-bacaan mulai oleh ruku, i'tidal, sujud, tokon di antara dua sujud. Lamun tinggalin bacaan-bacaan yang memang sudah disyariatkan, ya hukum makruh. Terus saq kesiwaq, tarkud du'ai fi tasyahudil akhir. Meninggalkan doa leq tasyahud akhir. Nah, niki atau makruh. Tinggalin doa-doa leq tasyahud akhir. Kan biasa engkah, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah." Hukum makruh. Doa mana-mana saq ndeq wah tinggalin siq baginda Rasul berupa doa selawat Ibrahimiyah. Napi kenal? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Paling koteq niki. Mele ente tunggu isiq doa-doa saling sila. Kanggo sunnah. Nah niki. Nah niki selawat Ibrahimiyah niki ya saq paling siq seneng siq baginda Rasul. Dan ndeq wah tinggalin. Ande kita mau tinggalin hukum makruh. Terus mbe ya endah? Saq ke-10, adamus sujudi alal anfi. Dengan saq sujud ndeq pelentuk irung. Ini. Dengan sujud ndeq pelentuk ke irung. Hukum makruh. Harus separo dengan tali mungkin tenin doang. Ni jande. Nah, lamun dengan sujud menuntan ndeq ke irung, jaq hukum makruh. No. Mbe endah saq ke-11, qiraatul Qur'ani fi ghairi qiyami bi qasdil qiraati la dzikri. Dengan saq baca-baca ayat Al-Qur'an selainan siq waktu nganjeng, makruh hukum. Mbe kena? Katot saq waktu nganjeng tot sunatang baca ayat-ayat Al-Qur'an. Mu ande tao tende mele ndeq baca-baca ayat Al-Qur'an ndeq maksud tujuan zikir. Mana ni kan selalu sujud kan alif lam mim dzalikal kitab, hukum makruh. Iya kena nenu. Atau nyikan tesa tokon di antara dua sujud. Maksud tujuan den karena zikir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hukum makruh. Iya kena niki. Membaca ayat-ayat Al-Qur'an selain saq waktu nganjeng, laguq bacaan senun ndeq bermaksud untuk doa atau zikir, hukum makruh. Nah, walaupun sholat baca laguq ndeq kena tao, kan ya ada salah pasang sabaru niki. Ya hukum makruh. Walaupun ayat Al-Qur'an bacaan, laguq ndeq tao saq memang disyariatkan, hukumnya makruh. Terus mbe ya endah saq ke-12. Khafdu ra'sihi fir ruku'i. Terlalu menunduk kepalanya waktu ruku. Makruh hukum. Kan satu surut, araq dengan saq sujud, ampura. Nah, ni ya kena ni. Otak terlalu bawaq lalo tecara nen sujud, ya hukum makruh. Ndeq engkaq sejajar antara ni kance ni, ni jaq. Araq saq. Ya kena no. Ya makruh. Otak ke bawaq lalo lain. Waktu saq ruku. Nah niki. Hukum makruh. Terus mbe ya endah saq ke-13, satru yadaihi indal ihrami was sujud. Dengan saq pesarung iman waktu saq takbiratul ihram atau sujud. Mbe kena. Ya pun ndeq kanggo, makruh hukum dengan besarung iman. Kembe waktu takbiratul ihram ini harus pengitan menghadap kiblat. Jadi mbe ada makruh waktu tesa sujud. Kan separo jamaah bini ini saq manung ke si telekung kan. Iya kena dia saq hukum makruh. Ndak. Anu tu leto saq sujudan dende de lapis malik hukum makruh. Ya kena. Walaupun ada dalam suatu riwayat boleh ini laguq hukum makruh. Lapis ime, iman tesenu isi napi aran, isi telekung atau besarung iman, kecuali dalam keadaan darurat terpaksa. Ya ampun lamun tesembayang. Nah niki perlu diperhatikan. Anden te alalo. Abiasan kamu sarung iman tika den sande batal wudu. Be tao, jamaah haji kan? Jamaah haji kan? Usahang lamun sembayang buka. Baris ziarah tu pasang emang. Karena kan hukum makruh lamun tekadu sarung iman. Apalagi waktu takbiratul ihram atau ketika kita sujud. Terus mbe ya endah yang ke-14, ayyaltafita fi salami bisur'ah kaltifatil tha'lab. Dengan saq nengok kiri kanan waktu salam dan dina maraq misal ujat. No. Bahkan ibaratang ujat dari dengan salam meninten kena. Ampun, ndak boleh itu. Kan biasa, "Assalamualaikum warahmatullah." Iya, caren. "Assalamualaikum warahmatullah." Niaran dengan, iya, sar kena, ya, ibaratang ujat. Pelikat ujat. Iya, nilai dalam kitab niki. Ndak teminsalang, ndak girang waktu salikat andang kanan kiri nu maraq pelikat ujat. Mun ujat likat kan iya enten. Araq dengan salam. Atau, nah, iya, sanu ndeq kanggo dengan salam. Makruh hukum. Lamun araq dengan salam, ojok kanan, ojok kiri. Nah, niki. Kaltifati tha'lab ini. Maraq misal ujat saq likat. Makruh hukum. Ketika kita menengok, no, ayyaltafita fi salami, waktu menengok ketika dia salam, bisur'ah, terlalu cepat. Kaltifati tha'lab, dan bina si kejelap, maraq misal ujat saq likat. Nah, det, ya hukum makruh niki jamaah. Dia det milu-miluan, araq. Memang ada orang yang seperti itu. Laguq ni memang dia iya ajaran kita. Araq kan dengan saq, dia menuah, "Assalamualaikum," dengan harus meni. Ni, assalamualaikum. Nah, iya kena. Ada aliran lain yang seperti itu. Nggih. Ndeq milu-miluan. Ternyata hukum makruh. Terus saq ke-15, an yabrukal kal ba'ir bi an yuqaddima yadaihi ala rukbataihi fi sujud. An yabrukal ba'ir niki dengan sewaktu nia sujud, penepur lampak iman julu ampoqn jejengku. Lamun sakit jaq, daraq kalang kanggo. Uzur ni parah. Dengan saq sujud, meni kena. Sujud no ya kena saq makruh dengan dia sujud kan. Nah, ni ya saq makruh. Lamun sakit jaq ndeq makruh. Nah, ya saq sujud bejulukan. Nih, nih baru meni. Dendeq tesujud saq hukum makruh, dia meneq sujud. Nah, iya bejulu ya kena. Bejulu nan lampak iman julu ampoqn jejengku. Hukum makruh. Laguq lamun dengan uzur, contoh dengan beleq laloq kan. Dengan beleq nu termasuk bareh berat laloq mu, maka-maka le jengkun sakit. Nah, lamun sakit jaq ndeq naraq kena. Sakit impung betis. Nu jaq ndeq makruh kena uzur ni. Lamun dengan saq mampu melakukan sujud secara normal, caq ia tun hukum makruh, pejulu lampak iman julu, baru rukbataihi, baru jejengku. Terus saq ke-16, iftirasu asbu'il kalb. Wa huwa an yada'a zira'aihi alal ardi fi sujud. Nah, niki endah tukun iftiras maraq, mohon maaf, bahkan niki ibaratang maraq model penukulan baso, ngene, kalb, deng kanggo. Lamun bahasa dengan toaq, ndaq girang tukun, delaq dulang. Iya, waktu nenu. Delaq dulang, deng kanggo. Mana ndeq laun waktu ndeq araq dengan saq kanaran dengan tukul di antara dua sujud, iya kena saq meni, delaq dulang. Iya kena, iya saq hukum makruh. Delaq dulang. Bahkan seperti anjing duduk, hukum makruh. Ah, ya ampun, deng kanggo, lebih-lebih deh yen ten tukun iftirash. Seperti duduknya anjing ngene. Wa huwa an yada'a zira'aihi alal ardi, maraq baru ni. Niki ya mun pemenu pekebah. Ya saq ndeq kanggo. Hukum makruh. Makruh hukum jari lamun menu caran tokol waktun tokol iftirash. Nah niki. Pada dait akin ya tonte bicara sama waktu sujud niki. Nah niki araq 16 keluwe saq kesunahan di dalam solat laguq mun tinggalin atau menyelisihi kesunahan. Tinggalin tesunat atau ndeq sunat laguq ia mun tegawe hukum makruh maraq tukun delaq dulang baru. Terus saq keempat makruhatun min nahiyati fi'liha. Kemakruhan karena pegawean tu jamaah. Pertama, katfu sya'rihi wa thawbihi, dengan saq girang pelekuq leko kelambin waktu ndeq sembahyang. Hukum makruh. Laguq kan biasa kita, apa tekeles kadang, ya tudu. Masa udu mu lupaq te. Nah niki ternyata makruh, saq masih bekeles niki. Mu ya tetakbir kan. Mu anden te anu jaq tebukaan julu anden saq ndeq makruh. Nah. Atau tekeles biasa celanan tu. Nah, laguq kadang dengan saq ngeles niki melebihi atas mata kaki. Lamun sekedar pengitan metenain tenu jaq ndeq. Ndeq te makruh. Laguq aran dengan saq ngeles-ngeles sampai setengah betis, keliwatan. Sekedar ndeq ilip metenain. Lamun dengan keles celanan kan biasa celanan sampai bekelumbung metenain niki. Nah niki dengan saq keles-keles pakaian. Raf'u basari ila sama. Nah niki ndaq dia doang ikut-ikutan. Makruh dengan saq mengangkat pandangan ke langit tu ni. Nongan jok atas. Aran dengan sembahyang malik kan. Allahu Akbar. Aran. Laguq dia ndeq ikuti hukum makruh. Wah, apa baik dongaq tu atas dan sembahyang. Ada. Niki di dalam kitab dijelaskan hukum makruh. Wad raf'u basari ila samai, mengangkat pandangan ke langit dengan saq nongaq-nongaq jalan sembahyang makruh. Terus saq ketelu, wad'u yadi ala khasiratihi. Dengan saq keterlewatan meletakkan tangannya di pinggang. Iya makruh hukum. Iya kena meletakkan tangan di pinggang. Ate keng ndeq lete. Mun ate jaq memang iya tesuruq yang kelewatan. Meni kena. Karang kan dengan saq beselekap. Allah. Nah iya saq ndeq kanggo iya kan meletakkan tangan di pinggang ni. Tahu. Saq tetutup leq ni, teton tetutup ni. No. Ada cara men. Iya saq sebenar. Laguq ni lamun kelewatan yang pun makruh menunta. Ya, mun sekali-kali bemeni bae. Kan hukum makruh. Sama hukumnya seperti ini kena meletakkan lamun kanti meni ente terus sedakep. Hukum makruh. Terus saq keempat mashu jabhatihi wa taswiyatul hasa fi mahalli sujud. Dengan saq usap telakar karena araq kelepuk leteh. Lamun tika sembahyang. Lamun tika sembahyang ndaq, hukum makruh. Kan biasa ndeq tao atau sujud araq jaga batu kode atau kelepuk. Dia minta Allahu Akbar. Ya hukum makruh. Kembe napi makruh karena kita telah napi aran mengerjakan sesuatu yang penyebabnya salat kita tidak sempurna. Kan kita salah. Bareh ton sunat. Ke depan jaga apa laguq bareh wat salah menu jaq iya atau tesunahan. Dendeq, demen ka sujud, idap ke apa jaq. Iya sanu makruh hukum teh. pelaloq apa saq araq leq telakar nyikaq saq sembahyang. Terus saq kelima, naqru fis sujudi kal ghurab. Dengan saq waktu sujud jelut-jelet, bahkan teibaratang kal ghurab, maraq misal gagak. Wah, de serioq dengan sujud saq jelut-jelet no. Dendine maraq misal gagak notoq nini. Iya kena. Sujud laguq sekedar manten gagak notoq. Iya. Tesuruh tesujud harus nempel tuh. Jadi samanten dengan sujud langsung tak. Ayat hukum makruh. Wah nyerang pelantuke doang. Bahkan ibarat yang di dalam kitab, lamun dengan sujud saq sekedar meno, kal ghurab, den bina maraq misal burung gagak yang sedang mematok. Hukum makruh. Terus saq keenem, jilsatul iqa. Kal kalbi suratuha ay yaj'alal alyataihi alal ardi wa kadzalika rijlaihi wa yansiba saqai. Nah, ya kenang jamaah, malik ente bahas dengan saq waktun tesujud. Nah, malik manten ibarat tangan basung. Sujud dia meninten dia sujud. Nah, iya saq ndeq kanggo. Wade kita, wade serminang beberes saq anu kan tukun men. Iya saq ndeq kanggo. Eni terus pelentuk engke menu. Ya, teibaratang anjing yang sedang duduk. Ah, iya saq anu, ya makruh hukum menun dah. Ini tepelentuk jok meni. Hukum makruh. Terus mbe endah al julusu madda rijlaihi lil kiblati. Dengan saq menjulurkan kakinya ke arah kiblat. Bagi segera haran deh. Mun dengan uzur, arang kan dengan saq makin sembahyang betelujud. Lamun sakit jaq kanggon. Laguq lamun ndeq sakit, mu tiba-tiba betelosor enten tukun tahiyat. Ya saq hukum makruh. Kecuali dengan saq mungkin sakit tekeng, sakit ndeq tahu intin sila. Nu jaq ndeq makruh. Laguq lamun dalam keadaan normal, menjulurkan kakinya ke arah kiblat niki, ya saq hukum makruh. Terus mbe endah al iltifatu biwajhi li ghairi hajah. Dengan saq girang likat sembahyang, ndeq araq keperluan. Araq endah niki dengan sembahyang menunda. Dengan liwat. Sami Allahu liman hamidah. Makruh hukum. Niki sebuah penyakit, ndeq no sengaja. Laguq memang mungkin kebiasaan. Aran dengan saq sembahyang, deme adem paya belikat. Sami Allahu liman hamidah. Apalagi dengan yang liwat, ndeq. Kumakruh. Dengan saq menengok, oh, ini dalam kitab nih. Dengan saq girang likat sembahyang, ini kan sembahyang likat. Ndeq memang dengan liwat, ndeq dengan liwat doang, adeq paya-paya menyeriro likat tandang. Nah, niki makruh hukum. Makruh. Orang yang menoleh dengan wajahnya ketika sholat tidak karena hajat keperluan. Terus saq kesiwaq, basqu fi ghairi masjidi, dengan saq betijuh. Araq tijuh anu, peh uni leq julun. Atau tuan saya, dekat saya sujud niki makruh. Andin misal araq tijuh tenunda kenyerang be uni. Nah, andin saq ndeq makruh, dia ndeq berludah uni di dalam masjid ketika kita sholat. Ayyaminihi au qiblatihi, dengan saq betijuh jok kanan atau jok julun. Hukum makruh. Terus saq ke-10, qiyamu ala rijli wahidin. Dengan saq sembahyang sengaja siq panggen lalo, mungkin imam. Belo lalo ayat, terpaksa naik setoen sing nganjak. Hukum makruh. Nah, niki yang kena. Makruh. Makruh hukum. Atau orang kadang mau nain senun untuk pemeno. Makruh niki. Hukum makruh. Ya, orang. Hah? Ah, mau sekedar ne anu jamu kisi panggen lalo ndeq. Laguq kenen saq makruh niki saq angkat engke paya nain setoen. Ya kena. Ah, yang kedua wa huwa ma yusamma as-safnu. Ya, pada safnu dengan saq nganjeng siq nain setoen. Lasqu ahadar rijlaini bil ukhra lirrajuli wa huwa ma yusamma as-sabdi. Dengan saq perungguq nain kance nain. Mungkin saq barang nu masih araq kena. Ndeq njaq meni. Ndeq mbe meni. Laguq lo ampak nain umum pemenu. Ya kena niki makruh. Makruh. Amun ngereneng, cak. Berarti ngereneng arannya. Ah, itu karena uzur nih, para. Karena araq sebab kan. Lamun dia menu segera dia menyebabkan makruh. Terus saq ke-12, tasbikul sabi, dengan saq girang bertasbik. Be kena bertasbik dengan saq, lamun jika sembahyang girang bemeni, girang tasbik. Payah bemeni jika sembahyang. Kan aran dengan saq. Nah, ya kena makruh hukum. Selesaian dulu ada yang saq. Insyaallah nanti kita lanjut ke bab-bab yang membatalkan sholat. Saq ke-13, as-sholatu muhtasiran. Wa huwa wad'ul yadi alal khasirati, sabar nu kena. Yakni sholat yang meletakkan tangan di atas pinggang. Al-ihtizaru yumnatan wa yusra, dengan memukul arah kanan dan kiri. Memukul arah kanan dan kiri maksud artinya kan saq sembahyang ya mungkin sifatnya Main-main di sini. An yurawwiha ala nafsihi fi shalah. Makruh orang yang bermalas-malas ketika sholat. Dia kena bermalas-malas, ndeq araq angen sembahyang. Indoan deh takbir doang. Nah, ya kena malas. Harus, memang harus kita semangat. Dia bareh. Iya kena. Hukum makruh dengan sembahyang indoan deh lah. Ndak ada semangat. Mungkin karena ngantuk dan sebagainya. Terus saq ke-16, wad'ul yadi ala famihi au anfihi bila hajatin. Dengan saq meletakkan tangan di atas hidung. Sembahyang kayak menu. Itu termasuk makruh. Terus kemudian ada syaddul wasati. Orang yang mengikat perut. Tali ketian. Mungkin sabuk kenceng lalu ada tali erat ketian. Hukum makruh. Muqaranatul imam fil fi'li, dengan saq berembaq pegawean imam kance makmum, makruh. Takbir imam berembaqan takbir. Ruku imam berembaqan ruku, hukum makruh. Lamun tenyen juluq, batal. Lamun teberembaqan, makruh. Nah, pegawean imam, adeq tesaq ndeq makruh, ndeq batal, burian doang sekediq, mengiringi ini teparan. Jangan menyamakan. Lamun menyamakan, hukumnya makruh. Terus benda yang ke-19, at-tatsa'ubu, dengan saq ngoam nike sembahyang, hukum makruh. Kan wah bicara hadis, lamun tengoam nyerak, tungkem. Ini ngomong, ikan sembahyang niki hukum makruh. Apalagi dia bersuara. Ndeq bersuara doang, wah masih teng ngoam ngangaq niki hukum makruh. Usahakan pijat biwih ndeq sampai ngangaq. Boleh untuk menghindari hal-hal yang sifatnya makruh. Terus saq ke-20, isyaratu bima yufhamu li ghairi hajatin. Memberi isyarat. Araqan dengan saq sembahyang, ikan sembahyang, memberi isyarat. Hukum makruh. Ada misal bae dia datang, ikan dia tukun tahiyat, asyhadu an la ilaha. Papuq, papuq, mbe tao apa misal? Asyhadu an la ilaha. Dan dia hukum makruh. Dia kena memberi isyarat ketika sholat. Atau ndeq bemenoq, selapuq no, iya kena sabar no, memukul-mukul ketika sholat. Aiq bangkal, ya pun tebalaq lalu. Ndeq takbir munyi ke apa-apa masih nyala. Suruq tanu, wah ndeq araq tepikiran lain. Iya sebabnya kekhusyukan. Aiq nyike bangkal. Atau apa tegoreng, mulan sembah, mun ane nembing isyarat, anak natu bain. Ya, sekena nenu. Maksud nenu kena dia memberikan isyarat ketika sholat hukum makruh. Dia ikut-ikutan walaupun menu dengan Mekah. Karena dengan Mekah ya kadang-kadang. Selapuqmu. Nah, ketika memberi isyarat ketika sholat itu adalah hukum makruh. Farqa'atul asabi, merenggangkan jari jemari. Takbir, merenggangkan jari jemari hukum makruh. Allah menu dan takbir. Atau waktu saq tokol terlalu renggang dan polo imat lianun. Harus biasa. Dende merenggang menu. Hukum makruh. Terus yang terakhir, yang ke-22, al-istinadu ila ma yasqutu bisukutihi. Yakni dengan saq bersandar waktu tokol tahiyat akhir, taon saq bersandar taon betimpe kira-kira barang anu lebeng. Atau tuleq lawang. Si uzur. Kan aran dengan saq deme tokol tahiyat, nah. Berembeng kita dah. Araq taon bersandar. Andene lawang sandar tak menut, mancaran sandar. Mu tiba-tiba dia ketawa bareh araq dengan tama. Kan sebab batal sembahyang, terbukaan kan meninten. Ya kena dalam kita bersandar terhadap sesuatu yang kira-kira kita akan jatuh. Andene barang lebung apa janda tu ya tu betimpa. Hukum makruh. Bareh berembeng kita dah munu lepas, nusur atau ngalaq. Nah, dia kena. Yang terakhir, orang yang istinadu bersandar ila ma yasqutu, ke tempat-tempat bisukutihi yang jatuh, yang mudah jatuh. Artinya baru le lawang dende bersandar, dende ketahuan bareh terbuka ke lawang ngalaq terjadi, atau le tembok yang kira-kira rapuh atau barang-barang kayu atau anu ya lebung niki. Ya hukum makruh. Wallahu subhanahu wa taala alam. Insyaallah lemat bicara babu yang membatalkan sholat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Lemat bahas hadis. Itu bau baca hadis makin niki karena waktu nyari lalu ta. Silaq mungkin araq saq teketuana. Nggih, nggih. Oh, nggih. Wajib rukun, nggih. Nggih. Sentutu ya? Rombo. Oh, nggih. Lah. Jadi sampun tang jelasang niki. Iya, wah, para nara mas, kan iya ada masbuk. Ada dua macam, masbuk yang kita dapat rekaat dan masbuk yang tidak dapat rekaat. Lamun araq caren, saq bau tetanggung isiq imam, walaupun saq sepeleng bacaan Fatihah minimal telu ayat niki bau tebaca, kan dia sempurna. Asal dendeq telale, meni kenen. Ite dateng, wah akhir surat, ite dateng, deme tuah dateng, ndeq tepaya baca kabirang. Laguq langsung te. Langsung ndeq te araq sibuk macem-macem. Dia ketaun te nengge sujud, imam dateng. Mulai beniat. Ande usolli fardhu subhi. Allah. Ah, pas. Mun ie kan leq imam tesenu leq akhir surah. Ite bismillahirrahman. Mbe saq mampu dibaca katuan, ndeq perlu ngentuk bareh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Allahu akbar, ndeqman tutukan. Allah des demi lu, ie tanggung isiq imam niki, ie saq sah orang masbuk maraq meni. Lamun de dateng, payan de ape sanu, payan de baca kabirang, padahal wah imam wah ente tutuq ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tiba-tiba baru de kene bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Allahu akbar. Harus de sentutuq petihan. De sentutuq petihan. Alur wah bareh te anu. Nggih. Ie to de saq ngeromboq. Karena kemben araq jedan de masih araq kesempatan de baca Fatihah. Laguq mun de isiq siq barang sunat. Kabiran anu. Ie sebab mampu menu. Nah, laguq lamun semata-mata dateng, dende deman misal katuan ya, napi aran ya, sempat baca Fatihah sekedar dengah wah ente imam ruku doang, Allahu Akbar, ite dateng. Dende anu langsung doang, Allah beniat, Allahu Akbar, langsung de ruku, mauq de rekaat niki. Wah tetanggung masih imam saq baruq no. Nah, wah tetanggung karena de naraq jedan tenu langsung te. Ane lamun araq sibuk saq lain masih araq kesempatan, ya saq hukum de bau tetanggung siq imam. Ya niki. Ndeq tengentuk lamun de mauq ruku. Lamun wah itidal, ie to de dateng, jangan ngentuk de. Ya, enggak. Anden itidal to de dateng, de mauq rekaat. Lebih-lebih wah saq sujud. Wah saq sujud pun, de dateng langsung de sujud, bareh de ngentuk malik. Nah, niki. Pokok lamun sendeqman ruku atau kenyikan ruku tedait imam, langsung dende depan yang beniat doang, anden ruku, de nyerek ruku. Ya, saq bau supir bau tetanggung, apa, penumpang bau tanggung isiq supir. Nah, ya saq kadang salah, araq kadang-kadang kan. Nah, ya ampun, ite imam endah mut ketaon tan. Tok tek, tok tek, anu, terumpen dengan ane araq telat wah. Adeq saq sunat ngoneqan ruku ite imam. Sunah ete anti makmum adeq mauq rekaat. Laguq kadang endah makmum ndeq nini ngerti. Menu kengoneq enten imam ruku masih sing senyeh nias lapuq. Dong tenyerek, ie renten dan mungkin imam ngoneq ruku. Yo ite renten anti adeq mauq rekaat. Allahu Akbar. Ninde pa ya betem rasa tao. Saq barang-barang lalu ya saq salah no. An, lamun menu model jaq, kan araq. Imam Allah, ngoneq ruku maksud wah ente ketaon dan makmum maraq yaq telat. Adeq saq mauq rekaat bareng ruku. Ite makmum tengerti, imam endah harus ngerti. Ngerti imam, adeq mauq makmum te mauq rekaat. Ite saq tantih tengerti, dendeq macem pegawean te. Rasa limbak kerem, rasa limbak koek juluq lalu. Harus kaji cara-cara te berjamaah niki. Niki adab tata cara kita untuk berjamaah lah untuk pedalem. Ada. Bagaimana cara orang sholat berjamaah? Mbe tao, andet ndeq mauq kunut, mbe tao tebekunut, andet ndeq mauq. Pokok lemaq bicara. Terlebih dengan saq dateng leq rekaat kedua kan? Kan ndeq mauq kunut. Kunut itu adalah, atau nggih, rekaat kedua. Bejarin, nggih. Iya, dateng leq rekaat kedua. Atau dia lamun nyika lalu milun ngani laguq wah te anu kan, wah te itidal tun. Milun ngami. Bareh dia ulangi malik waktu dia ngentuk. Nah, niki kaitan tentang kunut. Bahkan ketika ndeq kunut, mbe tao genti isiq sujud sahwi. Kan sampun tebicara mana yang disebut dengan sunnah hayat, mbe ya pada sunnah ab'ad. Indung-indung kepala lindung, hujan di udik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. La haula wala quwata, mata melihat seperti buta. Tiada daya, tiada upaya.